bakunzi banwanyi b'ibiganiro bica kuri televiziyo yanyu ndabaramukije ndabahaye ikaze gukurikira kino kiganiro. Iterambere ry'igihugu cacu riraba zina murundi wese, yaba uwuba hano mu gihugu cacu canke imbere n'uwuba mu mahanga. Muri kino kiganiro cacu turi kumwe n'abarundi baba mu mahanga, baba muri Australia, tukaba twabatumiye kugira ngo batubwire ibikorwa bikuru bariko bararangura kugira ngo bafashe Uburundi gushikira iyindi ntambwe y'iterambere. Tugira rero tubahe ikaze kugira ngo babitubwire, muga imbere yuko twinjira mu kiganiro cacu nyezina twagira ngo tubasabe batwidondore. Ego, je nitwa Fabrice Manirakiza, nkabamba muri Australia, mazeyo imyaka 10, nkaba nezerewe cyane kuba ndi ngaha mu Burundi mu gihugu cyacu. Kaze gose muri kino kiganiro. Murakoze. Mukaba mushinzwe iki, kuko ndazi ko mwaje hano muri kino kiganiro tubatumiye nk'abantu bari mwishira hamwe. Twagira ngo muri tubwire mu ncamake mbere ko tutangura ikiganiro cyacu nyezina. Ego, ishira hamwe ryitwa Kamensi Burundi, bisigura ati ingo urabe Uburundi. Iryo shira hamwe rikaba rimaze igihe kingana n'umwaka rikora, rikaba rikorera mu bisata bimwe bikuru bine. Kubigarukako. Ego, reka tuvuge ahubwo ko ari wewe urirongoye. Ego, ni jewe ndarirongoye Kamensi Burundi. Ego, turaza kugaruka muri bikuru mujejwe muri iryo shira hamwe. Reka twakirundi mutumire tumusabe nawe atwidondore. Murakoze. Je nitwa Jean-Marie Ntawunkiriye, nkaba muri iryo shira hamwe, ariko mbere ko nja mu bijanye n'ivyo no bankora muri iryo shira hamwe, naje mba muri Australia, nkaba maze y'imyaka 5, nkaba naje nishimiye kuba naje ngaho iwacu mu Burundi. Twese turazi yuko uruzogira utabwi wawe, aha rero turahakunda n'iwacu, ari nayo mpamvu nk'uko mwavyumvise twiyumvire yuko tworaba ikintu twokora kugira ngo dufashe mu bijanye n'iterambere hano iwacu. Iryo shira hamwe rero Kamensi Burundi nk'uko yabivuze, ngo urabe Uburundi, ni kimwe muri ivyo twatanguye gukora kugira ngo turabe yuko twogira ico duterereye mu bijanye n'iterambere hano iwacu. Nkabanjejwe ivyo ni nk'umuvugizi w'ishira hamwe, haba hano cyane hanze kubera ko ariyo turi, ariko hano hariho n'abandi dukorana nabo bashobora kubavugishira hamwe ngaha. Ibindi nobanjejwe n'ibijanye no gufasha mu bijanye n'ibikorwa byishira hamwe ngene bigenda, haba kurondera uburyo bwoza mu gihugu kugira ngo dukore imigambi y'iterambere, haba kuraba yuko bikorwa twiyemeje biriko biragenda mu buryo nkuko byateza kugenda. Irishira hamwe rero hanini rigizwe nkuko bakunda kuvyita abajene, ariko je urabona ko nsa n'uriko ragera mu zabukuru gatoyi. Intumbero je no kubafata mu mugongo, nkabafasha bijanye na experience no bafise, ariko byaranshimishije cyane kubona hari abajene b'abarundi bakiri bato bifuza guteza imbere igihugu cabo. Ngiraho rero mvuga ntireka ndabe ko twokorana nabico nabafasha. Ego, kaze rero namwe muri kino kiganiro. Nagira ngo mu kwinjira mu kiganiro cyacu nyenzina mbanze ndababaze nti muhabona gute mu Burundi, mugerageje kuhabwira abataheruka muhabona gute? Je novuga ati iterambere niryo riharanga muri make, maze kuza mu Burundi incuro 4 nyuma yuko shikiye mu mahanga. Igihe cyose nza ngaha mbona iterambere ridasanzwe, biratunezera, hari klima nziza, novuga ati Burundi ni heza cyane kabisa kuri je niko ndabona. Kuri hanze ni vyinshi mwumva ku Burundi, kugira ngo uvuga uti je ndagiye mu Burundi. Muri make abantu bafise ivyiyumviro bitandukanye, bakagira n'ibyifuzo bitandukanye. Ni kimwe bayamaza atamazi arashura muga ntiyibagira ibumbeho. Hariho bamwe muri twebwe nk'uko mutubona tuvuga ati i Burundi ni wacu, niyo hoba hariho ibibazo, niyo byo ho ba ikibazo
gitorerwa inyushi ari uko natwe tubigizemo uruhara tukagenda tukaganira. Muri make rero hoba hariho abarundi batari bake boba babona uburundi gutandukanye bakibaza ngo ni intambara. Hariho naho turi bavuga ati mu Burundi hari intambara, niyo mubwiye kuja i Burundi atabitegera. Ako twebwe kuza ngaha sibyo tuhabona nk'uko twese tubibona. Amahoro araranga Burundi, na nico gituma twebwe tuje ngaha tuba tuje mu kadere yo kwerekana yuko mu Burundi ari heza, hari amahoro, nabo naho dusubira inyuma tukabemeza tukanabereka ati none ati woje Burundi ata mahoro ahari, ukongera ukagaruka. Je kubinyereke ico navuga nuko simaze kuza kenshi, naheruka ino muri 2011, ariko igihe cyose nje mu Burundi icambere coco hari ikintu cigishika, ikintu cyo kumva yuko uje iwanyu, kumva ko ufise akanyamuneza kuri mu gihugu cy'iwanyu. Ikintu kenshi abantu bibagira nuko burya igihugu ni nk'umuvyeyi wa kabiri dufate. Hariho Imana, hari umuvyeyi yakuvyaye, ariko igihugu udafise igihugu canke ahantu wita iwanyu uba watakaye. Rero kuri twebwe ni nk'aho tuvuga nawe umuvyeyi wawe, naho umuvyeyi wawe yoba agwaye, ahubwo wewe uramuvuza aho kuja kumuvuga nabi. Twere niko dufata igihugu cacu. Kandi burya mubiravye igikura abantu babifuza na twese twifuza, cambere nyamukuru nuko abantu bagira amahoro. Abantu bamaze kugira amahoro ni naho bashobora gukora ibikorwa by'iterambere. Iyo ata amahoro ahari, naho ufise uburyo ntaco bikumarira. Ariko umaze kugira amahoro niho uca utangura kuronka naho ukorera. Twere nk'uko bavuze abari hanze kubera imvo zitandukanye, kubera ibyo abantu baba barahitiyemo bitandukanye, hari abafise ibisebe ku mutima, hari abandi bavyumva uko batanabitohoje, ugasanga baratinya kuza mu Burundi. Baratubwira ati ntimuje mu Burundi, mwe mugiye kwiyahura, hari ahantu hameze nabi, hari ubukene, baricana, ibintu nk'ivyo. Ariko twebwe nk'abana b'igihugu, twebwe turavuga tuti reka hari abantu nkatwe n'abarundi ni bene wacu bari mu Burundi. Twebwe ico twifuza nuko turavye biba tureka mu Burundi, turavye biba no bindi bihugu vyitwa ko batavuga ko harimo intambara. Ikintu cambere nyamukuru twabonye cica abantu n'ubukene. Sinzi ko muhora muraba, hari abajene benshi bahindutse n'abaesclave muri za Libya, abandi bagwa mu mazi bariko barashaka kuja Buraya, bivuye kuki? Suko iwabo hari intambara, bivuye ku bukene. Twere turiko turabira turavuga uti ahubwo reka dukore cyane, turabe yuko aba bajene b'abarundi bari ngaha, abantu bose b'abarundi bari ngaha bagira ico bashoboye kwimarira, baronka ico barya. Bizotuma ivyo bindi biriko biraba hanze nizo ngorane ziza nkumbura aho ziza kubera ubukene. Tukivuza ati rero reka turabe ico twokora twebwe nk'abarundi, twagize amahirwe tukaba dufise ahantu dushobora kwimbura dukeyi, turabe tudusabikanye nabi wacu, dukora nabi wacu, turabe ngene vyogenda. Uburya umurundi aba mu makungu arabwirizwa kugira icyo aterereye igihugu ciwe kugira ngo gishikire iyindi ntambwe y'iterambere. Mwe mubibona gute? Jewe ku bwanje kubinyerekeye, naho hoba hari imvo zitandukanye zimeze gute, ni kumwe nababwira nti igihugu ndagifata nk'umuvyeyi. Sinumva yuko woba washavuriye umuvyeyi wawe ugaca wumva yuko uwo mureka agasinzikara canke akamererwa nabi ngo nuko wamushavuriye canke nuko yagize ikosa. Kuri jewe rero umurundi wese azi ko igihugu ari ciwe, azi ko Burundi ari wabo, numva yuko yogira, mu gifaransa no vyita obligation morale, yo guterera kugira ngo igihugu gitera imbere. Ku bwanje kabisa mbona yuko inyishu ya byose, nimba ari ibibazo biba ku bantu, nimba ari ibibazo ya mu gihugu, byose byotorerwa inyishu abarundi tugize urunani mu guteza imbere igihugu. Na cyane cyane abari hanze bo bagize amahirwe kubona ibitandukanye n'abandi bari ngaha. Akarero kahari nuko ikibazo kiguma kihagaruka, abarundi batari bake baba mu bihugu byo hanze
baramaze guta ukwizera mu kurangura ibikorwa by'iterambere ngaha mu Burundi. Ni naco gituma biyumviriye gushinga rino shirahamwe Kamenti Burundi kugira ngo ribe ikiraro cy'abarundi bari hanze n'abari hano mu gihugu. Niyo kabisa niyo ntumbero twebwe mu gushinga Kamenti Burundi byari bivuye mu bibazo canke mu bibazo twagiye turabona, ikaba rero icyo cyatumye dushinga iryo shirahamwe Kamenti Burundi kugira ribe ikiraro cy'amajambere hagati y'u Burundi n'abarundi n'ibihugu byo hanze n'ababirimo, na cane cyane abarundi twovuga abarundi bari mu cadre ya diaspora, kuko ubu harageze yuko bateza imbere igihugu cyabo. Jewe mu bindi bikorwa ndongoye maze imyaka 4 ndongoye abarundi baba mu ntara bamwe ya Victoria. Mu bintu rero bikunze kumbabaza, hari igihe usanga umurundi aguze inzu ugasanga ayiguze nk'ibihumbi 300 by'amadolari muri Australia nyene, ugasanga ntanayirihe rimwe akatanga avance hanyuma yandi akazara yari habukebuke. Niterambere kuri bo, mugabo yo wiyumviriye nk'ibyo yaba bangaha mu Burundi, ayo mahera bakayazana aha mu Burundi, igihugu cyoteye imbere ku ntambwe ndende. Ishirahamwe ryanyu Kamenti Burundi rirafise ibisata bitandukanye rikora, byo bari bihe ibisata bikuru dukoreramo n'ibisata 4. Icambere ni tourism, icya kabiri ni investments, icya gatatu ni entrepreneurship, icya kane ni social. Muri icyo cyambere cya tourism rero tukorera mu byo kurondera ingenzi ziri hanze, na cyane cyane ko kugeza ubu dufise abaserukirishira hamwe mu bihugu birenga 10 mu mpande zine z'isi. Akazi kacu rero hose no kurondera abashaka kuza gutembera mu Burundi, tukabategurira neza urugendo kuva bashitse kugeza basubira inyuma. Turafise rero n'ukuntu dutegura ingendo zo ngaha mu Burundi nyene, ziraba abarundi bari ngaha, kuko twararavye dusanga hari abarundi batari bake batazi Burundi kandi babubamwo. Mu kwirukijanye no kugira kuzana ingenzi mu gihugu, twarimviye dusanga mu bisanzwe ego hariho twishizemo yuko abantu baba hanze bonyene bashobora gutemberera ibi bice byo mu gihugu turata, hari uje twita amasite touristique. Ariko kenshi nasanze urashobora kuba ahantu utazi ibyiza byaho kandi ari wanyu, ugasanga ahubwo mwavuye hanze ni wabizi kugusumbya. Twere twavuze tuti byo bavyiza n'aba barundi bari ngaha tuborohereje, tukaraba uburyo nabo bashobora gutembera bakamenya igihugu cyabo. Burya twe tukirata cyangwa abantu bakirata hanze, wowe ukibaza uti ivyo nakaravuga byiza birengeye ko atavyo mbona biri he, ariko biri inyuma kereke para ahantu utazi kwere kutarahaje. Rero tukavuga ati ego turazi ko uburyo butoroshe, ntitwoca tubasaba amafaranga y'umurengera, ahubwo twobigira twisunze ico cimvira cyuko bohamenya, dufise uburyo twebwe turawushiramwo. Ishirahamwe tugiye biramaze gukorwa cyane n'ibiri mu migambi nifuza kuzokora. Ishirahamwe rimaze umwaka ritanguye, turamaze gutegura ingendo zishika kuri 2. Ubwa mbere rwari ubwo twari tuzanye umushinwa yari avuye ndetse muri Australia n'igenda no mwizaniye, akaba yari yaje rero mu cadre yo kurondera ibyo yorangura ngaha, akaba yanasubiye inyuma ndetse ashinze n'ishira hamwe ry'ibisohoka n'ibyinjira. Ubwa kabiri nago rwabaye urugendo twateguye go ngaha, twararose abarundi twajanye mu rugendo, baratembera kandi barashimye cyane kabisa, bishemeye. Kikaba n'ikintu rero twaciye tubona ko bishakiwe twongeza inguvu, kuko hari igihe usanga abantu bakora mu mashirahamwe ugasanga ntibagira akaryo ko gutembera, ntibaronka uwo mwanya. Iyo rero wako kanya bakumvise bakabona ati nibyo baduteguriye, twebwe nimba ari iminsi 2 tugenda
tuca tugaruka muri iyo minsi ibiri twabonye ari ibintu bishimira cyane kandi n'ikintu dushaka gushyiramo ingufu. ahanini n'icyiza cyabyo ni uko twebwe tuba dushaka yuko umuntu tumutegurira urugendo rwose ahaza kurara ibyo afungura ku buryo agenda azi yuko tumutwara tukamugarukana atakisi ingorane ngo mbe nza gufungura hehe nza kuryama hehe ibintu nk'ibyo. Biga iyo mushitse kuri ibyo bibanza by'iratiro aho mumaze kujya muhabona gute? Ico ni kimwe mu migambi dufise mu bisanzwe ni urugendo rwa mbere rwagizwe na twebwe nyine mu mishirahamwe basanzwe bari ngaha twe nuko twari hanze ariko rwari rwo kuraba aho hose ingene hameze si ivy'imbeshere hariho henshi hakeneye novuga kugira akarusho ivyo navyo nkuko twabibabwiye kuva kera si ivyo tuvuga ngo tujeje ko hari abandi bantu bazobikora tuba dukeneye yuko natwe tugira ico tugize kugira turabe ko vyokorwa ariko biri mu biganiro tugenda tugira hirya no hino niki kirimo washaka turondera abona kwita partenaire bodufasha twe tukagira ico duterereye ariko nk'undi ashoboye kudufasha kugira ngo tusanure aho tubona bikenewe aho tubona yuko nkumbure tuzanye izo ngenzi zo hanze zoba zifuza ko hari ibindi bintu twe nkumbure bitahari tufuza ko vyohaba turiko turavyiga turaba ukuntu turonsa abadufata mu mugongo dukoresheje uburyo buke dufise ko turagerageza kuyungunganya turabe yuko twohasanura ibintu bigende bitera imbere. Ni heza cyane ntawovuga ngo si heza ko ivyiza mu bisanzwe si bijanye n'ukuntu umuntu aba yakoze cyane hariho biri kubiri hariho ico aho hantu hasigura mu bijanye na histoire dufate hakaba rero n'ukuntu wewe uhashitse uvuga uti aha nka source d'inire hasigura ibintu byinshi cyane rwose urumva ico deja nibwo butunzi bunini nico hasigura nico hamaze ariko rero haba hakeneye ako karusho kuvuga ati reka tuhasanure hase neza nkumbure gusumba nihaza umuntu akavuga ati narindushe gato reka ndabaho mba nicaye mu gatutu habe hahari yicaye ameze neza avuze ati hano ashaka kwifasha habe hahari agende yifasha garuke mbese ni muri ubwo buryo twimvira yuko twogena dusanura hano. Ibindi bikorwa nkuko nariko ndavuga rero muri tourisme turategura izo ngendo ikindi cya kabiri turategura information zijanye n'amaviza kubashatse kuza ngaha mu Burundi amaviza n'amapassport muri cya kindi gisata cya kabiri muri investment turakoreramwo gutanga information zikwiye mu masekteri yose atandukanye yo kuzana imitahe canke guteza imbere ayo masekteri kuko urumva turiko turakorana nabo banyamitahe nuko tubereka imvo n'imvano byose yuko uko byifashe ndetse n'akarusho kuko tubibona yuko kabisa hariho inyungu ikomeye kubashatse kuza kurangura ibikorwa byabo ngaha mu Burundi. Ikindi naco muri ayo maprogramme ari muri investment harimo property development. Iyo property development rero ni iyo kubakira amazu abarundi bari hanze canke ndetse n'abanyamahanga bari hanze bipfujije kurangura ibikorwa byabo ngaha mu Burundi. Nakubwiye yuko benshi bataye ikizere kuko bipfuza kubirangura mugabo bakaca babiha batabifitiye ubumenyi. Twebwe rero turasinyiranira nabo bari hanze bakaza kubirangurira ngaha mu Burundi. Mbo icya kabiri naco ni cadre ya promotion. Iyo cadre ya promotion turakorana n'amahoteli tugakorana n'abafise imiduga myiza kuko urumva twe turafise site abanyamahanga batandukanye bakurikira ayo rero ikabiri kamakuru y'u Burundi mugabo yo nyamukuru urumva ijaka ibikorwa byacu ari ibyo rero ku buryo ari ibyo umurundi wari wese cyangwa umunyamahanga yoje akatora hoteli aza gushikiramo niyo yo bataciye kuri twebwe
ku buryo iyo ibukinga agashikira muri iyo hotel canke n'imodoka akayibona, atari bya bindi twagiye turabona usanga bishakwa ko ufise umugenzi ati ndondera imodoka ibiki nibi, ukaca usanga rero ntibibaye mu buryo buri profession. Iyindi nayo niyo twita airport shuttle, akaba ariyo ifasha abari bo bose baje badafise abaza kubatora ku kibuga c'indege. Urumva nuko amwe muri aya maproje turacashira mu ngiro, muga nuko dutegura ku buryo haba hariho nk'amabisi meza yofasha abantu kubakura ku kibuga c'indege kubajana aho bipfuza. Iyo online shopping ndaza abatari bake boba babizi, nuko kugeza kuri iyi saha umurundi wari we wese yoba afise uburyo bwo gushirako nimba ari isaha ashaka kugurisha akayifotora neza akayishira kuri iyo application canke kuri site, uwundi murundi ari mu ahandi akayirangura. Muga bivanye nuko tumaze kubona technology taratera imbere, ntibaratangura ku beshi ntibafise access kuri internet, ntibafise uburyo bwo bw'aya ma visa card baha muri banke, niko rero mu mahanga bikoreka. Mugabo twe twararavye ati rero burya umuntu barayamaze ati urambarekerezi ntumenye yuko kera, twasanze kabisa inzira ziri muri twebwe nyene, kuko twe turategura tukavuga ati umurundi yoba Makamba akababa uwundi akababa mu Cibitoke, uwaba mu Makamba ntafise internet ntafise ntuzenya visa card, twebwe rero uko tuja dukora nka Kamensi Burundi dufise umugambi wo bimwe turamaze kubirangura wo gushira nk'udukioske nk'akarorero ku mitumba itandukanye, ku buryo wa murundi aba Makamba yo nimba afise agahene yashaka kugurisha muga adafise isoko rizorema mu kwezi kuza, twebwe yoza akatwitura muri utwo dukioske, hanyuma tukagenda tukamufotorera iyo mpene yose uko bikenewe, hanyuma ama image tukaca tuyahana ku tundi dukioske dufise atandukanye, muga cyane tukadushira kuri izo image tukazishira kuri internet kuri ya site yacu. Wa murundi rero yibereye mu Cibitoke canke uri mu Kirunda hariho hose akazomara urubanza kuwa gatanu, akaba akeneye iyo mpene ku buryo yoja kuri site akaraba yayibona, twebwe ca adutelefone muri icyo gihe rero twe tuca tunyaragasa tugatora ya mpene tukayimuzanira urubanza rukarangira. Muga muri icyo gihe urumva ko ibyo byose birimwo abantu batandukanye, ari muri bimwe twiyemeje byo kurondera akazi abadafise ubuzi. Murumva yuko nimba ari umurundi ari hanze yagiye kuri site akabona agaseke keza, akabona kandi kantu yifuza, akavuga ati jewe sinirwa ndaja mu Burundi, sinirwa ndatuma umuntu mu Burundi, aha kuri iyi site yanyu ndashobora guheza vyose kugira bigira hanze, akagenda agashiramo amadetaye agaselektiona ico yifuza akariha biciye muri ubwo buryo nyene bwa technology. Twebwe ico gihe twe dukorana zabizi DHL zabizi nuze poste, twamaze kugirangira iyo migenderanire, bobo abakozi bacu bari ngaha baca bagatora bakagafunga neza kaja muri poste kaja kuri adresse ya duha. Kubera ko rero twaba dukorana nabo bijanye n'amagaranti twe dutanga kuri site yacu, n'ibintu hajamo ibintu vya assurance, nimbe ni kazimira, mbe ni kashika agasanga ni gafunze kwa kundi yashaka gafunga, ibintu byose ivyo tuba twavyize kujya usanga hagiyemwe aba partenaire benshi muri ivyo bikorwa turiko turakoga. Ico twifuza cyane nuko aba partenaire twogira ari aba partenaire b'abarundi n'ahandi bunguka kubera isoko ari rinini, si kubera ko baca amahera menshi, ariko kubera isoko ryamaze kwaguka niho baronka amahera menshi, kandi ugasanga n'abari baronka ubuzima benshi. Mwege murongoye ishirahamwe Kamensi Burundi muba muri Australia, none twovuga ko ishirahamwe ryanyu ari ry'ababa muri Australia gusa? Oya, ishirahamwe ryacu ni ry'abarundi bose, ni ry'abarundi bose, kuko mu ntango novuga ati abo twatanguranye turabajene, muga nkuko mubibona twagize Imana ibyiyumviro byacu birumvwa, tuca tugira rero abakurambere nka Karorero Monsieur Jamaringa badufashe mu mugongo mu kubandanya dukorana. Mugabo
rikorera mu mpande zine z'isi zose. Nk'akarorero turafise ibiro bikuru muri Australia, tukagira n'ibindi biro bikuru muri Norvege, tukongera tukagira ibiro bikuru ngaha mu Burundi. Turafise rero abo twita ba correspondant canke aba ambassadeur baba bishira hamwe bari mu bihugu birenga 10, kandi tuguma duhamagarana n'abandi kutwitura kuko twebwe dushaka dukorane n'abarundi bose bari mu bihugu byo hanze, kuko urumva bimwe byo kurondera ingenzi nabo tuca dufashanya, bimwe byo kurondera abanyamitahe nabo tuca dufashanya. Igice ca mbere ca kino kiganiro kigarukiye hano, mwumvise ibitari bike mu byo abatumire twari kumwe badushikirije. Ndizeye neza ko byabashitse kunyota. Kuba rero dushimiye abatumire baje kudufasha gutahura ibyo byose muri kino kiganiro. Ubwa mbere tukaba twari kumwe na Fabrice Manirakiza, akaba arongoye ishirahamwe Government Burundi, ingo urabe i Burundi. Turagukengurukiye gose. Murakoze gose. Ego. Tukaba kandi twari kumwe na Jean-Marie Ntahonkiriye, akaba nawe arongoye igisata kijejwe guhamagara abafise imitahe kuyizana hano mu Burundi muri iryo shirahamwe Government Burundi, ngo urabe i Burundi. Tukaba tumukengurukiye nawe nyene gose. Nibaza ko muzogaruka vuba mu Burundi kutubwira ingene mubandanya muteze imbere igihugu cyanyu. Yego cyane. Ego. Tukaba rero dukengurukiye namwe mwese mwariko murakurikira ibiganiro bica kuri televiziyo yanyu. Mubandanye muhimbagwa n'ibikurikira.